of you. We have gathered here today with great joy for the solemn celebration of the feast of Saint Francis Xavier. This year, our joy is even greater as we are also celebrating the 17th exposition of the sacred relics of our saint. Moreover, Goans everywhere are overjoyed for the fast approaching day of the canonization of our own Joseph Vaz, patron of Archdiocese, who was hailed by Saint John Paul II as the model Asian missionary for Asia. It is with all these sentiments of joy that we gather around this altar today. The main celebrant of today's solemnity is His Eminence Oswald Cardinal Gracious, Archbishop of Bombay, and one of the members of the Council of Cardinal Advisors to Pope Francis. Filled with joy and pride that a son of Goa has been chosen to be a personal advisor of the Pope, we welcome our good friend Cardinal Oswald in our midst today. In spite of being overburdened with so many and heavy responsibilities, he was kind enough to accept our invitation, for which we remain deeply indebted. We extend a very warm welcome also to our dear Archbishop Blaszko Kulaszu. He is known to a good many of us. A son of Goa, he worked as the ambassador of the Vatican in a number of countries, his diplomatic career spanning to some 50 years. He has almost always made it a point to be with us on this occasion. A big welcome to you, Archbishop Blaszko. We have also with us Bishop Alwin Barreto, another Goan, now serving as the bishop of the neighboring diocese of Sindhudurg. A big welcome to you, Bishop Alwin. We have two Portuguese bishops with us today, but none of them lives in Portugal. Bishop Carlos Azevedo works in Rome in the Pontifical Council for Culture, and Bishop José Alfredo Caires de Nobrega is the pastor of the Diocese of Mananzani, Madagascar. Nossas cordiais boas-vindas aos dois bispos portugueses e a seus acompanhantes. É grande prazer tê-los conosco nesta ocasião tão especial. A warm welcome also to Archbishop Raul, my predecessor, to all the priests, religious men and women, and all the pilgrims who have come here from Goa, India, and other parts of the world. A special greeting to those who have come on a walking pilgrimage from Sindhudurg, Belgaum, and Kolhapur, not to speak from various parts of Goa. I extend a cordial welcome to our government and civil authorities, our ministers, our MLAs, our government officials, the exposition secretaries, commissioners, consular authorities. We are indeed happy to have you in our midst this morning, and we invoke God's abundant blessings upon all of you. Once again, a hearty welcome to one and all. I now request His Eminence Cardinal Oswald Gracious to lead us in this Holy Eucharist. Salud, Biraoia. Thank you very much, Archbishop Philip Neri. Let's begin this Eucharist. Vapache, ani putache, ani poet apache navi. Amen. Amen. Am jesomia Jesu Christa ci culpa, devatso mog, ani poet apache ecuo, tumce somia su. Tumce somia su.
मुझे बाबा बनिनो ए पवित्र तीन फावो ते पूरी वांटो गयो जे कथिर अमची पात का ओळ कुन गयो या आओ पात की सोम्या जेसू आमच्या भुरग्यांक बाबाळतान आनी पवित्र सभेच्या कायद्या परमणे आमी वाडयतल्या म्हूण आमच्या लग्नाच्या दिसा आमी तुका बास दिलोली जेसू तुका आमच्या कुटुंबांत माज करूंक आमी चुकल्यांव भुरग्यां बरोबर तुजें उतर वाचूंक आनी नियाडूंक बराबर मागणें करूंक तुका सगळ्या वस्तू परस पयलो जागो दिवंक आमी फाटी उरल्यांव आमकां बोगस सोम्या क्रिस्ताचे सो क्रिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमी तुजे साक्षीदार पूण ही आमची जबाबदारी आमी पाळूंक ना ओनीत आसा थंय नीट हाडूंक श्रिस्तीचो सांबाळ करूंक आमच्या शिकपाच्या आनी वावराच्या जाग्यार उतरान आनी कोरणेन तुकाच गोवाय दिवंक आमी चुकल्यांव आमकां बोगोस जेसू सोम्या जेसू तुजें देवीक जिवीत मनशांक वांटूंक आनी मनशांक तुज्या जिवितांत भितर काडूंक आमकां यादनिकांक आनी मोटवाशी भाव भयणांक तुवें खेरीत खाम दिलाय अगौणीक वार आमी उमेदीन करूंक ना आमचें जिवीत मागणेचें सेवे चाकरेचें जावंक ना कुटुंबा सवें खेरीत गौणीक हुस्को दाखोवंक आमी चुकल्यांव आमकां बोगोस सोम्या देव आमची काकूत करूं आनी आमची पाकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं देवाच्या सगळ्या बरेपणा खातीर आनी आमकां दिल्ल्या भगिन फ्रांसिस्टा वेळा खातीर देवाक आमी ह्या वेळार मोहिमा दितल्या Thank you.
सारसुया बापा उदेंतीचे लोकांग जेजुची ओळख देऊंग बागेवन फ्रांसिस्काक तुम्हें दाडलोय आणि ताचे वरवीं देसां देसांच्या लोकांक तुझे पवित्र सोबेन भितर घेतले त्याच्या आमच्या मोगाळ सोडवणाराची ओळख आमच्या ही काळाचे मनशांक दिवचे ताणे आमची काळजां लासों आणि ताचेर बाबा दवरतल्या पयज सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडता ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष पोगू हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलोयता सासण्याच्या सासना देव एझकियल प्रवाद्याक इस्रायलाच्या घरा वयर राखणदार नेमता आनी ताणें खोट्या मनशांक शिडकावंक फरमायता हें आमी पयल्या वाचपांत आयकतल्या शुभ वर्तमान परगटपाचो आपलो कायदो आनी ते परगटना परगटना जाल्यार आपलें कोटा म्हूण बागेवंत पावलो खरीदकारांक बरोवन सांगता तें आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकतल्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिश्यांक आख्ख्या संवसाराक वचून आनी शुभ वर्तमान परगटूंक पाठयता तें आमी आयकतले चिद्दून आनी भावार्थान देवाचें उतर आयकुया एझकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप सात दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें मनशाच्या पुता हांवें तुका इज्रायलाच्या गोरण्याचो राखणदार नेमला म्हजें उतर तूं आयकताय कितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय तुजेर आतां मोर्न पावलांच अशें एका कोट्या मनशाक हांवें सांगीन आनी तूं ताका शिडकाय नाय जाशी कोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या कोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाल्यार तो आपल्या कोटेपणांतलो कोटेपणान मरतलो पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो